Siporo ni rumwe mu ruganda rukunzwe kandi ruhuza imbaga nyamwinshi baje ku masitade kwirebera amakipe bafana, bityo bagahurira ku masitade bose bahujwe n'uwo mukino wabazanye kuri ayo masitade. Nk'uko imibare ibigaragaza, igaragaza ko siporo ishobora kwinjiza amafaranga ari hagati ya miliyari 471 na tiriyoni imwe na miliyari 400 z'amadolari. Mbahaye ikaze kuri ukurikiye The Real Shema TV. Uyu munsi tukaba tugiye kuganira kuri ligue 10 ku isi zikize kuruta izindi hano kuri uyu mubumbe wacu w'isi. Ku mwanya wa 10 turasanga irushanwa rya UEFA Champions League. Iri ni irushanwa ribera ku mugabane w'i Burayi, aho rihuza amakipe yabaye ya mbere iwayo, aho irushanwa ryashinzwe mu 1955, rikaba rifite agaciro kangana na miliyari 3 na miliyoni 500 z'amadolari. Ku mwanya wa 9 turahasanga Serie A. Iyi ni shampiyona yo mu Butaliyani, aho iyi shampiyona bivugwa ko yinjiza amafaranga akabakaba hafi miliyari 4 na miliyoni 900 z'amadolari. Ku mwanya wa 8 turahasanga Bundesliga. Iyi ni shampiyona y'Abadage, aho ifite agaciro kangana na miliyari 5 na miliyoni 200 z'amadolari. Ku mwanya wa 7 turahasanga La Liga Santander. Iyi ngiyi ni shampiyona yo muri Espagne, aho ifite agaciro gasaga na miliyari 5 na miliyoni 600 z'amadolari. Ku mwanya wa 5 turasanga indi ligue yitwa National Hockey League. Iyi ni ligue yo muri Amerika ya hockey, aho yinjiza amafaranga asaga miliyari 6 na miliyoni 400 z'amadolari. Nongera kwibutsa aho utarakora subscribe kuyikora kugira ngo ujye ubasha kunogerwa n'ibindi biganiro tubashyiraho umunsi ku munsi, mbere yuko tujya muri ligue 5 zikize kuruta izindi. Ku mwanya wa 5 turasanga English Premier League. Iyi ni shampiyona ikunzwe kandi ndetse ikunzwe n'abatari bake hano ku ino si, aho ifite agaciro kangana na miliyari 7 na miliyoni 500 z'amadolari. Ku mwanya wa 4 tuhasanga ligue ya NBA, bayita National Basketball Association. Iyi ni shampiyona ya basket ibera hariya muri Amerika, aho ifite agaciro gasaga miliyari 10 z'amadolari. Ku mwanya wa 3 turasanga Major League Baseball. Iyi ni shampiyona ya baseball yahariye muri Amerika, aho ifite agaciro gasaga miliyari 11 na miliyoni 500 z'amadolari. Ku mwanya wa 2 tuhasanga Indian Premier League. Iyi ni shampiyona ya cricket ibera hariya mu Buhinde, aho ifite agaciro gasaga miliyari 16 na miliyoni 400 z'amadolari. Ku mwanya wa mbere turasanga NFL cyangwa se National Football League. Iyi ngiyi ifatwa nka American Football. Iyi ni shampiyona ikinirwa hariya muri Amerika, aho ifite agaciro gasaga miliyari 18 z'amadolari. Nongeye kugushimira kuri wowe ukurikiye The Real Shema TV. Mwibutsa gukora subscribe kuri wowe utarayikora kugira ngo ujye ubasha kunogerwa n'ibindi biganiro tubategurira. Sawa, murakoze. Gira umunsi mwiza.